Syurga yang terhormat, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe na kheueh pada hari-hari yang terakhir daripada bulan Sya'ban. Menandakan hana treb lé, insya Allah, lé geutanyoe akan trok saboh buleuen, di mana buleuen tersebut merupakan buleuen nyang paleng leubeh, buleuen nyang paleng baik nyang geutanyoe lalui dalam hitungan tahun 12 bulan, yaitu buleuen Ramadhan. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah dalam saboh hadis, "Ma marra bil muslimina syahrun khairul lahum minhu." Hana lalu deungon ureuëng muslimin saboh buleuen, di mana buleuen tersebut leubeh baik untuk ureuëng muslimin daripada bulan Ramadhan. Artinya, dalam 1 tahun lé geutanyoe meulalui 12 bulan, mulai daripada buleuen Muharram, Safar, hingga yang terakhir bulan Zulhijjah. Dalam 12 buleuen tersebut nyang geutanyoe lalui dalam 1 tahun, laluan terbaik geutanyoe adalah bulan Ramadhan. Karena memang buleuen Ramadhan nyan merupakan sayyidus syuhur, penghulée daripada segala buleuen. Buleuen Ramadhan nyan buleuen nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat Muhammad khairan katsira, kebaikan yang sangat-sangat banyak. Maka jih, yôh gohlom lé geutanyoe tatamong dalam buleuen Ramadhan nyan, insya Allah padub-padub uroe trok ukeue. Yôh gohlom Ramadhan nyan trok bak geutanyoe, ya insya Allah akan trok padub-padub buleuen, padub-padub uroe ukeue. Mari kheueh lé geutanyoe mempersiapkan diri untuk menyambut bulan yang agung tersebut. Mempersiapkan mental, mempersiapkan fisik, supaya lé geutanyoe mental sehat teungoh dalam buleuen nyan, fisik geutanyoe juga sehat dalam buleuen nyan, sehingga dapat tapergunakan waktu-waktu yang berharga yang neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe untuk berbuat baik dalam bulan Ramadhan. Muslimin, Ramadhan merupakan musimus sa'adah. Ramadhan nyang akan trok kepada geutanyoe padub-padub uroe ukeue teuk, insya Allah. Nyan merupakan musimus sa'adah, musim untuk meraih kebahagiaan. Sebagaimana lé geutanyoe ka takeutahui makna daripada musim, pengertian daripada musim adalah masa di mana dalam masa nyan mudah untuk tadapatkan peue-peue nyang teungoh musim. Teungoh musim boh drien, nyan mudah lé geutanyoe untuk tadapatkan boh drien dalam musim nyan. Teungoh musim rôh eungkôt surée ureuëng jak u laôt, nyan mudah untuk tadapatkan eungkôt surée dalam musim nyan. Memang nyang namanya musim lagée nyan, mudah untuk tadapatkan sesuatu nyang teungoh musim. Ramadhan merupakan musimus sa'adah, mudah kepada umat Muhammad untuk mendapatkan sesuatu yang namanya kebahagiaan dalam Ramadhan. Kebahagiaan nyan merupakan idaman setiap manusia. Meunyoe tatanyong bak ureuëng, hana ureuëng nyang hana peureulée kebahagiaan, baik kebahagiaan dunia, apalagi kebahagiaan singoh uroe akhirat. Meumandum ureuëng memerlukan, meumandum ureuëng mengidamkan, meumandum ureuëng mengharapkan, meumandum ureuëng menjadikan target kebahagiaan itu adalah target dirinya. Pajan nyang paleng mudah taraih nyang namanya sa'adah? Pajan watée nyang paleng mudah meurumpok untuk sa'adah nyan? Payah lom pajan musim sa'adah nyan. Lagée cerita bunoe. Pajan lé geutanyoe untuk mudah tapajoh boh drien? Pajan lé geutanyoe untuk mudah tapajoh boh rambot? Pajan? Watée musim boh drien, watée musim boh rambot. Meunyoe kon teungoh musém, meuheuet teuh keu boh drien, meunyoe na harus mengeluarkan uang dalam jumlah banyak. Meunyoe nyang teungoh musém meurumpok 10 ribée saboh, tapi meunyoe di luar musém kadang-kadang meurumpok saboh nyang sabe ngon 10 ribée teungoh musém, harus tapeuteubietkan péng 120 leubeh kadang-kadang. Meunan cit lam Ramadhan nyoe. Meunyoe kon dalam Ramadhan, sukar lé geutanyoe untuk meraih kebahagiaan, tapi dalam Ramadhan neupeumudah lé Allah kepada umat Muhammad untuk menggapai kebahagiaan. Pakon? Karena memang Ramadhan nyoe musimus sa'adah, musim untuk berbuat kebaikan. Tapi muslimin, walaupun teungoh musém boh drien hana mandum ureuëng meurumpok rasa boh drien. Karena na ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok pajoh, hana keinginan untuk meurumpok pajoh, untuk pajoh boh drien lam musém boh drien. Nyan hana peue lumpo ureuëng nyan akan meurumpok pajoh boh drien walaupun teungoh musém. Nyoe meunan cit, Ramadhan musimus sa'adah, kon mandum ureuëng akan meurumpok sa'adah. Keusoe cit meurumpok sa'adah dalam Ramadhan? Kepada mereka-mereka yang ingin mendapatkan kebahagiaan. Meunyoe lé geutanyoe peureulée kebahagiaan dalam Ramadhan, mudah untuk tadapati. Tapi walaupun mudah untuk tadapati, meunyoe diri ureuëng nyan hana ingin kepada kebahagiaan, juga han meurumpok kebahagiaan. Maka jih muslimin, insya Allah tameudoa bak Allah, geutanyoe beugeupeutrok lé Allah dalam Ramadhan, dalam musim kebahagiaan, sehingga lé geutanyoe jeuet tapeubuet-buet, jeuet talakukan sesuatu nyang deungon perbuatan nyan, nyang deungon amalan nyan, insya Allah geutanyoe akan meurumpok nyang namanya sa'adah dalam Ramadhan. Kemudian, Ramadhan nyoe sesuatu nyang penting. Ramadhan nyoe sesuatu nyang harus tajaga. Ramadhan nyoe nyang lé geutanyoe harus hati-hati dalam talaluinya. Karena neupeugah, "Idza salima salimatis sanah." Apabila lé geutanyoe seulamat dalam talalui Ramadhan, dalam arti talalui Ramadhan tabi hak-hak Ramadhan, tapuasa lé geutanyoe bak watée uroe sibagai keuwajiban, dan watée malam taqiyamul lail, tadirikan malam deungon ibadah-ibadah nyang sunnah, sehingga watée lalu Ramadhan singoh, hana keuwajiban nyang tatinggalkan dalam Ramadhan dan le sunat nyang tapeubuet dalam Ramadhan, geutanyoe geugolong lé Allah Subhanahu wa Taala dalam ureuëng seulamat dalam meulalui Ramadhan. Meunyoe geutanyoe ka seulamat dalam talalui Ramadhan tersebut, salimatis sanah, maka thon geutanyoe lalui nyan geukira ureuëng nyang seulamat dalam mengarungi tahun tersebut. Maka jih muslimin, lagée dipeugah bunoe, untuk seulamat di dalam Ramadhan kiban, persiapkan mental geutanyoe, persiapkan fisik geutanyoe, persiapkan ilmu geutanyoe, persiapkan kebutuhan-kebutuhan nyang tabutuh singoh watée geutanyoe lalui Ramadhan. Persiapkan ilmu kiban cara puasa Ramadhan. Persiapkan ilmu kiban cara qiyamul lail Ramadhan. Persiapkan harta mangat jeuet beuseudeukah singoh dalam Ramadhan. Ramadhan nyoe merupakan sesuatu nyang agung. Ramadhan nyoe merupakan syahrun awwaluhu rahmah. Ramadhan merupakan saboh buleuen nyang 10 uroe nyang peurtama merupakan rahmat daripada Allah kepada umat Muhammad. Ureuëng-ureuëng nyang jeuet ibadah dalam Ramadhan 10 nyang peurtama. Ureuëng-ureuëng nyang fokus untuk ibadah pada 10 nyang peurtama, ureuëng nyan akan meurumpok rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Wa awsatuhu maghfirah, pertengahan daripada Ramadhan adalah keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Puncaknya, wa akhiruhu itqum minan nar. Akhir daripada Ramadhan, Allah Subhanahu wa Taala akan neupeubibeueh umat Muhammad nyang ka na nan bak daftar tamong dalam nuraka, neupeubibeueh lé Allah Subhanahu wa Taala dalam akhir Ramadhan. Ramadhan hayeue that, hana keuleubihan neubri lé Allah keupada buleuen-buleuen laén lagée neubri keupada buleuen Ramadhan. Maka jih muslimin, Geutanyoe dalam Ramadhan nyoe bék sampai dipeulaloe lé sesuatu nyang hana peunteng. Dalam Ramadhan nyoe lé geutanyoe bék laloe deungon sesuatu, deungon seubab tapeulaloe droe deungon sesuatu nyan, keuseumpatan eumas Ramadhan lalu beugitu saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, "la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah," bék dipeulalée gata-gata nyoe lé harta-harta kamu, wala auladukum, dan bék peulalée gata-gata nyoe lé aneuëk-aneuëk kamu, an dzikrillah, daripada mengingat Allah, daripada ibadah kepada Allah. Meunyoe teuma lalée teuh cit, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Ureuëng nyang lalée deungon harta, lalée deungon aneuëk seuhingga hana meurumpok ibadah, fa ulaika humul khasirun, mereka adalah orang-orang yang rugi. Nyan seucara umum, boh bak buleuen Ramadhan, boh kon bak buleuen Ramadhan. Tapi keulalaian geutanyoe dalam Ramadhan. Lalée geutanyoe lam Ramadhan. Han meurumpok puasa Ramadhan gara-gara jak peusapat harta. Han meurumpok puasa Ramadhan gara-gara teulalu sayang keupada anak. Han meurumpok seumayang taraweh gara-gara teulalu sayang keupada anak. Han meurumpok seumayang taraweh, han meurumpok ibadah dalam buleuen Ramadhan gara-gara sibuk bak peusapat harta. Meunyoe meunan, sadarilah, geutanyoe ka dipeulahé lé harta, geutanyoe ka dipeulahé lé aneuëk daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang disayangkan. Dipeulahé geutanyoe lé aneuëk, dipeulahé geutanyoe lé harta, justru teujadi dalam Ramadhan. Di mana ibadah dalam Ramadhan nyan peukalian jih sampai 700 daripada ibadah bak buleuen nyang laén. Ibadah sunat tapeubuet bak buleuen Ramadhan neubri pahala lé Allah lagée ibadah fardu bak buleuen nyang laén. Ibadah fardu nyang tapeubuet bak buleuen Ramadhan neubri pahala lé Allah peukalian jih lagée 700 ibadah fardu tapeubuet bak buleuen nyang laén. Coba bayangkan, beutôi-beutôi rugoe meunyoe hana meurumpok peubuet lé geutanyoe. Beutôi-beutôi rugoe meunyoe geutanyoe lalée dalam Ramadhan. Beutôi-beutôi rugoe meunyoe geutanyoe lalu Ramadhan, tapi hana jejak keubaikan nyang tatinggalkan dalam Ramadhan tersebut. Muslimin, lagée dipeugah bunoe, Ramadhan nyan merupakan bulan yang terbaik yang dilalui oleh muslimin dalam satu tahun. Maka jih, tinggalkan jejak-jejak yang baik dalam Ramadhan. Artinya apa? Watée lewat Ramadhan, geutanyoe beuroh dalam daftar ureuëng-ureuëng nyang keumeunangan dalam Ramadhan itu sendiri. Maka jih, persiapkan untuk menyambut bulan Ramadhan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Ramadan syahrun mubarak." Ramadhan merupakan bulan yang penuh keberkatan. Akan meulabô deungon beureukat Ramadhan kawa ureuëng-ureuëng nyang tem ibadah dalam Ramadhan. Meunyoe ureuëng berbuat maksiat dalam Ramadhan, ureuëng nyang han tem ibadat dalam Ramadhan, walaupun Ramadhan nyan buleuen beureukat, ureuëng nyan teutab han meurumpok beureukat, peureuseh lagée tikoh maté lam karong padé. Iduek lam karong padé, eumpeuen mandum, tapi gara-gara han ipajoh, tikoh nyan akan maté dalam karong padé. Meunan cit ureuëng nyang han tem ibadah dalam Ramadhan. Memang benar Ramadhan itu syahrun mubarak. Memang benar Ramadhan itu musimus sa'adah. Tapi sa'adah keu soe meurumpok, keubaikan keu soe meurumpok, beureukat keu soe meurumpok? Ureuëng-ureuëng nyang menganggap penting Ramadhan itu. Ureuëng-ureuëng nyang tem ibadah dalam Ramadhan. "Iftaradallahu lakum siyamah," neupeugah lé Rasulullah. Allah neufardukan keupada geutanyoe umat Muhammad untuk puasa pada siang hari Ramadhan. Neupeuwajéb lé Allah keupada ureuëng muslimin. Neupeuwajéb lé Allah keupada ureuëng Islam nyang ka baligh dan hana udhur syar'i. Musti lé ureuëng nyan untuk melakukan puasa pada hari-hari Ramadhan. Meunyoe cit hana geulakukan puasa pada hari Ramadhan, nyan wajéb geubayeue singoh watée lewat Ramadhan puasa nyang hana geulakukan pada buleuen Ramadhan, ureuëng nyan teutab beudesya, walaupun geuqadha singoh puasa nyang tinggai nyan. Meunyoe geutinggai puasa hana udhur syar'i, ureuëng nyan teutab beupuasa kareuna geulalui Ramadhan hana geupuasa Ramadhan, seumeuntara bak ureuëng nyan hana udhur syar'i. Makajih hanjeuet tacok keusimpulan, lôn bah kutinggai meunyan jak Ramadhan, singoh watée lheueh Ramadhan lôn qadha. Memang puasa teubayar, tapi desya gara-gara geutanyoe lalui Ramadhan bukan dalam keuadaan beupuasa. Leubeh lom Ramadhan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Tuftahu fihi abwabul jannah." Dalam Ramadhan nyan neubuka lé Allah Subhanahu wa Taala pintoe syeuruga. Artinya apa? Ibadah-ibadah nyang geutanyoe lakukan dalam buleuen Ramadhan neuteurimong lé Allah, persentase untuk neuteurimong lé Allah leubeh besar daripada persentase daripada ibadah geutanyoe bak buleuen kon Ramadhan. Keumudian Rasulullah neupeugah, "Wa tughlaqu fihi abwabul jahim." Dan neugunci lé Allah Subhanahu wa Taala bak buleuen Ramadhan nyoe pintoe-pintoe nuraka. Artinya apa? Neupeuseudikit lé Allah Subhanahu wa Taala keuseumpatan untuk geutanyoe beurbuat maksiat dalam buleuen Ramadhan. Makajih, keuseumpatan maksiat dalam buleuen Ramadhan ubeuet, bék roh geutanyoe dalam keuseumpatan ubeuet nyan. Allah ka neupeuubeuet keuseumpatan maksiat dalam Ramadhan, neupeuluwah keuseumpatan ibadah dalam Ramadhan, keuseumpatan taat dalam Ramadhan neupeuluwah. Tapi gara-gara keubodohan bak geutanyoe, gara-gara teungiek-ngiek nyang na bak geutanyoe, gara-gara geutanyoe dungu, han roh dalam ata luwah untuk beurbuat taat, tajak that droe teuh dalam ata seumpit untuk beurbuat maksiat, muslimin. Nyan rugoe that. Makajih jaga, bék sampai dalam Ramadhan roh mengerjakan maksiat. Usahakan dalam Ramadhan jangan tinggalkan salat fardu, bék tinggai. Apalagi memang meunyoe tatem berjamaah, nyan leubeh pahala jih daripada jamaah bak keu Ramadhan. Memang 25 jih, tapi ataupun 27 jih, tapi 27 nyang neubi dalam Ramadhan kualitasnya lebih bagus daripada 27 nyang meurumpok di luar Ramadhan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah lom, Ramadhan nyoe meurupakan saboh buleuen, di mana dalam buleuen Ramadhan nyan na satu malam, malam tersebut khairum min alfi syahrin, di mana sama-sama ka geutanyoe teupeue malam tersebut adalah malam Qadar. Apabila lé geutanyoe dalam Ramadhan leubeh-leubeh bak 10 nyang akhé, fokus untuk ibadah, walaupun hana tateupeue peue kheueh geutanyoe ka talalui malam Qadar, nyang namun meunyoe teungoh lewat malam Qadar nyan geutanyoe seudang ibadah, walaupun hana sadar teuh geutanyoe ka na dalam malam Qadar, juga meurumpok fadilat malam Qadar itu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeuingat bak geutanyoe umat neuh. Neupeuingat lé Rasulullah bak geutanyoe umat neuh, "Man hurima khairuha faqad hurima." Ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok keubaikan Ramadhan, faqad hurima. Naudzubillah. Maka ureuëng tersebut sungguh telah dihalangkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makajih muslimin, usahakan bék roh geutanyoe dalam golongan ureuëng nyang mahrum dalam Ramadhan. Bék roh geutanyoe dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang padok daripada keubaikan Ramadhan. Seukian banyaknya, le that-that, neuroe rahmat, neuroe maghfirah, neuroe keubaikan, neuroe saadah lé Allah dalam buleuen Ramadhan, tapi hana teupéh keu geutanyoe meusitép pun bagaimana ruginya. Pakon hana teupéh? Kareuna han tatem jak bak teumpat-teumpat nyang geuroe nikmat lé Allah dalam Ramadhan. Han tatem peubuet buet-buet nyang geuroe beureukat teupéh keupada ureuëng peubuet nyan. Han tatem kan lakukan sesuatu nyang meudapat beureukat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Muslimin, mari kheueh lé geutanyoe menyambut Ramadhan deungon peunoh keugeumbiraan, deungon peunoh seunang, deungon peunoh harapan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Beuneubi keupada geutanyoe keukuatan, Beuneubi lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe taufik. Seumoga deungon peumberian Allah nyan, lé geutanyoe tasambot Ramadhan deungon hati nyang seunang, teungoh watée dalam Ramadhan, lé geutanyoe meurumpok hidayah daripada Allah untuk berbuat sesuatu sesuai deungon tuntunan Ramadhan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubri taufik nyan keupada geutanyoe untuk ibadah dalam Ramadhan, sehingga Ramadhan nyan seulamat geutanyoe lalui, otomatis 1 tahun geutanyoe sudah seulamat, karena memang meunan neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadza. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfir lana wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan fi lutfi wa afiyatin wa khairi ya dzal jalali wal ikram. Allahumma allif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.